Lawv niam nyiam tuaj lawv tes kuai os. Yog kuaj kuj kuaj thiab tiag. Yog kuai xwb los mas tsis kuai tiag li na. Coob npaum no na. Pob ntsaws nkaus pob lug ntawd no tias me tuav dlaim ntawd tso tsuaj, me muab tau me cov khoom. Koj thim sau li mov ne. Koj nyob tom coj Tsoob tso li. Nyob pem Tsoob Ncaus Kiag ne. Tab nyob tom lub coj Tsoob li. Lug txug ib zag Tsoob. Lug txug. Kuv, koj ib lug txug ib zag. Koj tsis tuaj ib zag pem teb los. 2010 lawm. Txug li os. Txug lawm xwb hos. Ib pab ib lub pab. Pais, pais tsev. Txab txab los lawv yeej muaj tus txab phim nyuj los mas. Yawm Xyooj haj tau lug pem dab noog lug tseem nyob ne. Nag moj lug lawm, daig lug txug dluj sau tau ntshua. Coob tshaj plaws li os. Ua, qaib dib, nej mas tsis tau zoo li lauj. Tsis paub hais lus los tseem tau caij tsheb thiab. Qaib dib lauj.